Buenos días, mis niños y mis niñas. ¿Cómo amanecieron hoy? Bien, bueno, me alegra. Hoy es un nuevo día más de vida en el que debemos darle gracias a Dios porque nos tiene vivos, sanos y contentos y aquí en esta nueva clase. Hoy tenemos nuestra clase número 118. ¡Ay, qué emoción! Cada vez esas clases son más grandotas, miren. 118, el 1 y el 8. Ese número se lee 118. Y han sido 118 clases. Muy felicitaciones, han sido unos niños muy juiciosos. Y hoy, como ven, estoy en el campo. Sí, estoy en la granja. Y estoy vestida para la granja. Entonces ya saben el tema que vamos a ver. ¿Cuál? ¿El campo? No, el campo ya vimos la clase del campo. Hoy vamos a ver la clase de los animales de la granja en inglés. Y por eso me he venido hasta acá, hasta este lugar tan hermoso, para que miremos esos animales que vamos a aprender en inglés. Pero antes de eso, Pepe Grillo los quiere saludar. Entonces, ¿dónde está Pepe Grillo? ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Arriba de mi sombrero? ¡Ay, Pepe Grillo! Llegó y yo no me di cuenta. Bueno, Pepe Grillo, saluda a los niños. Entonces, ahí va el saludo de Pepe Grillo. Hola, amiguitos, ¿cómo están? ¡Qué alegría verlos hoy! Y yo ando muy feliz porque estoy en el campo. Así que vamos a ponernos nuestras botitas y a explorar toda esta finquita. ¡Chao, amigos! Bueno, Pepe Grillo, muy bien. Pepe Grillo, cada que nos saluda nos alegra la vida, ¿cierto? Porque es un personaje muy divertido y que está pendiente de todo lo que hacemos en la clase. Entonces, gracias, Pepe Grillo, gracias por estar aquí. Ay, se fue volando para un árbol. Ay, porque a él le encantan los árboles y está en su ambiente, en la naturaleza. Ay, acá si no le tienes miedo a los animales salvajes, ¿no? Ah, porque sabe que acá no hay salvajes, son solo animales domésticos. Por eso está tan tranquilo, porque sabe que aquí los animales domésticos no le van a hacer nada. Entonces, antes de empezar nuestra clase, quiero que cantemos la canción del Cocodrilo Drilo para que nos la sigamos aprendiendo. Entonces, vamos a cantarla. Un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Que un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Que se escondió. Un cocodrilo se metió en la cueva, de pronto asomó la cabeza, miró para un lado y al otro. ¿Y qué pasó? ¿Y qué pasó? Que se durmió. Bueno, y ya como ven, estoy vestida y estoy lista para empezar a explorar esta granja. Tengo mis botas pantaneras para que no me moje los pies en los charcos. Tengo mi camisa manga larga para el sol. Tengo mi sombrero para el sol. Estoy lista para irnos de excursión por la granja del tío Tom. Sí, esta es la granja del tío Tom. Y tío y Tom empieza con la letra T, con esa letra que estamos viendo. Ah, sí, muy bien. Vamos entonces a llegar a la granja del tío. Y cuando llegamos a la granja del tío Tom, lo primero que nos encontramos y que nos recibe es su perrito. Hola, perrito, ¿cómo estás? Ay, son dos perritos que tiene el tío. Qué hermosos son estos perritos.
Cuando llegamos a una finca o a una granja, esos perritos son los primeros animalitos que salen a recibirnos. Hay unos que son bravos y nos pueden morder. Hay otros que son muy alegres, como estos que están aquí. No son bravos, nada, son domesticados. Son perritos muy amables. Estos perritos son vertebrados porque tienen huesitos. Son vivíparos porque nacen de la barriga de la mamita. Ah, muy bien. Y perro, el nombre de estos perritos en inglés es dog. ¿Cómo? Dog. Perro, dog. Otra vez, perro, dog. Muy bien. Chao, perritos. Adiós, adiós. Se fueron los perritos. Ya saludamos a los perritos del tío. Ahora vamos a ver qué más nos encontramos en la granja del tío Tom. Y miren dónde hemos llegado. Es otro espacio que tiene la granja del tío. Aquí viven los cerditos. Sí, miren, ahí está el chuquio, el barrizal donde ellos se bañan. Porque los cerditos se bañan con barro. ¿Y por qué? ¿Por qué será? Porque el barro los refresca, sufren de calor y cuando ellos se aplican ese barro en su piel, pues viven fresquitos. ¡Ay, ahí vienen los cerditos! ¿Los están viendo? ¡Mírenlos! ¡Qué hermosos son esos cerditos! Eso, los cerditos también son vertebrados porque tienen huesitos. Y también son vivíparos porque nacen de la barriga de la mamá. Y estos cerditos son omnívoros. ¡Ay! ¿Qué quiere decir eso? Pues que comen de todo. Sí, que comen de todo. Cerdo se dice pig en inglés. ¿Cómo? Pig. Eso. Otra vez, cerdo, pig. Muy bien. Perro, dog, cerdo, pig. Perfecto. Chao, cerditos. Chao, pig. Bye, bye, pig. Se fueron los cerditos. Ahora los invito para que vayamos a donde duermen las gallinas. ¿Dónde será que viven las gallinas? En el corral de las gallinas, en el gallinero. Entonces vámonos para el gallinero. Y miren dónde nos encontramos ahora. En el gallinero. Sí, este es el gallinero. Aquí es donde duermen las gallinas en el campo, en la granja. ¿Y por qué duermen encerradas? Pues porque aquí en el campo hay animalitos que se las comen. Sí, está el zorro, está la chucha, muy bien. Entonces los granjeros, los campesinos, las encierran en las jaulitas para que por la noche estén protegidas. Sí, señor, ahí es donde duermen las gallinitas, pero en el día las sueltan y salen a pastar a comer bichitos por todo este campo. Miren, ahí vienen las gallinitas y los pollitos. ¡Ay, qué hermosos! Las gallinas son ovíparos porque nacen de huevo. Son vertebradas porque tienen huesitos. Y son omnívoras porque comen de todo. Comen gusanos, comen bichos, comen comida, comen popó, bueno, de todo. Entonces son omnívoros. Y la gallinita se dice hen. ¿Cómo se dice gallina en inglés? Hen. ¿Otra vez? Hen. Muy bien, gallina es hen. Perfecto. Muy bien. Bye bye. Bye bye, hen. Bye bye. Se fueron las gallinas. Ahora los invito a ir a otro lado de nuestra granja. Vamos a ir a un estanque, a un lago, a una laguna, donde vamos a mirar otros animalitos muy hermosos de la granja. Entonces vámonos. Y ya llegamos a nuestra laguna. Y aquí es donde mantiene el otro animalito que vamos a ver. ¿A que no adivinan cuál es? Muy bien, el patico. Miren, ahí llegaron los paticos. Los paticos les gusta vivir nadando. Sí, porque además en el agua a veces cazan pescaditos. Esos paticos también son ovíparos. Nacen de la barriga de la mamá. Esos paticos son vertebrados porque tienen huesitos. Y esos paticos también son omnívoros porque comen de todo. Sí, y además viven en el agua y en la tierra. Bueno, ahí vamos repasando los temas que hemos visto. Y pato se dice duck.
da. Digan ustedes otra vez, pato. Da. Muy bien. Pato, da. Perro, dog. Cerdo, pig. Gallina, hen. Pato, da. Perfecto. Vamos a despedirnos de los patos. Bye bye, da. Y ahora nos vamos para otro lugar de la granja donde están unos amiguitos hermosos que a todos los niños les encanta. Entonces vámonos para la huerta. Estamos en nuestra huerta. Qué hermoso es el campo, qué hermosa es la granja. Porque en la huerta podemos sembrar hortalizas, verduras, yuca, plátano, cilantro, cebolla, bueno, cantidad de cosas que nos sirven para comer. Pero aquí en la huerta es donde más le gusta estar a un animalito que es muy tragón y se come lo que siembran los granjeros. ¿Qué animalito será? Algunos adivinaron, el conejito. Mire, ahí llegaron esos conejos, pero esos conejos son muy traviesos. Se comen lo que los granjeros siembran y además de eso hacen huecos entre la tierra y se esconden por debajo de la tierra. Esos conejitos son vivíparos porque nacen de la barriga de la mamá, son vertebrados porque tienen huesitos, sí, son terrestres porque caminan por la tierra y son herbívoros porque comen hierbita. Muy bien. Conejo se dice rabbit. ¿Cómo? Rabbit. Muy bien. Otra vez, conejo, rabbit. Perfecto. Entonces, conejo, rabbit, no se les olvide. Entonces, chao, chao, rabbit. Adiós. Se fueron los conejitos. Ahora los invito a que vayamos dentro de la casa de esta granja, porque ahí vive un animalito que le encanta estar dentro de la casa y durmiendo encima de los muebles y de las camas. ¿Cuál es? Muy bien, el gatico. Entonces vamos a mirar y a buscar nuestro gato. Hemos llegado dentro de la casa de la granja. ¡Qué hermosas son las casas de las granjas! Muchas son construidas con madera, otras son con ladrillo, pero es muy rústico, muy hermoso, ¿cierto? Porque es muy natural todo lo que hay en esta casita. Y ahí estamos viendo ese gato. ¡Ay, no! Son 2 gatos. ¿Qué digo? Son 3 gatos. Bueno, en las granjas hay muchos gaticos porque los gaticos les ayudan al granjero a cazar los ratones. Sí, porque en las granjas hay muchos ratones. Entonces en las granjas pueden tener muchos gaticos, así como muchos perros. Bueno, de todos los animales hay en gran cantidad. Y estos gaticos, miren, son vivíparos porque nacen de la barriga de la mamá. Son vertebrados porque tienen huesito. Son carnívoros, muchos comen ratoncitos, eso, pajaritos. Bueno, en su mayoría de las veces son carnívoros, aunque hay unos que ya comen purina. También el gatico es terrestre porque vive en la tierra. Y gato se dice cat. ¿Cómo? Cat. Otra vez. Gato se dice cat. Otra vez. Gato, cat. Muy bien. Bueno, ya nos vamos de la casa de la granja para afuera. Vamos a ir a otro lugar que ya es más lejos, es un potrero. Entonces vámonos corriendo para llegar a nuestro siguiente lugar. Mis niños, ya llegamos al potrero. Miren, es todo este lugar tan grande y tan hermoso. Los potreros tienen grandes cantidades de pasto porque los animalitos que viven aquí se alimentan de pasto. Y si se alimentan de pasto quiere decir que son herbívoros. Muy bien. Esos animalitos que vamos a ver ahorita le ayudan al granjero, al campesino en sus actividades diarias. Y estos animalitos son los caballitos. Muy bien. Ahí estamos mirando unos caballitos. Y esos caballitos le ayudan al campesino para transportarse de un lugar a otro. El campesino se monta encima de ese caballo y puede ir a visitar a sus amigos, puede ir a los pueblos cercanos o también le ayudan a trabajar, ¿sí?, en sus labores diarias. Ahí estamos mirando los caballitos. Y caballo se dice horse. ¿Cómo se dice?
horse. Muy bien. Caballo, horse. Perfecto. Están aprendiendo fabuloso todos esos términos de inglés. Ahora vamos para otro potrero. Llegamos a este hermoso y grande potrero. Y aquí están nuestras amigas las vaquitas. Mírenlas, ahí están comiendo pasto porque comen mucho pasto. Y las vacas son muy importantes en las granjas porque le dan leche al granjero y el granjero o el campesino con esa leche saca queso, mantequilla, así les da carne. Bueno, la vaca le da muchos productos al campesino. Y la vaca es vertebrada porque tiene huesitos, es vivípara porque nace de la barriga de la mamita, es terrestre porque anda en la tierra, es herbívora porque come pasto, sí, se alimenta de pasto. Y vaca se dice cow. ¿Cómo se dice? Cow. Otra vez, vaca, cow. Eso. Esta vaquita la vamos a despedir y le vamos a decir bye bye cow, bye bye cow. Eso. Ay, pero no se fueron, se quedaron ahí. Bueno, no importa. Ahora vamos a mirar nuestro último animal. Entonces vamos a ir a otro lugar de la granja. ¡Vámonos! Llegamos aquí a este hermoso lugar de la granja. Sí, aquí hay un corralcito porque este animalito es muy travieso, pero no es el conejo, es un animal más grande que también le da su lana al campesino. ¿Qué será? La oveja, y también da leche, bueno, muchos productos. Y ahí están nuestras ovejitas. Sí, son herbívoros porque comen hierba, son vertebradas porque tienen huesitos, sí, son terrestres porque andan sobre la tierra, son vivíparos porque nacen de la barriga de la mamá. Bueno, ahí estamos también recordando los temas. Y oveja se dice sheep. ¿Cómo? Sheep. Otra vez, sheep. Muy bien. Entonces ya hemos terminado de conocer los 9 animales que íbamos a aprender hoy. Perro, dog, cerdo, pig, gallina, hen, pato, duck, conejo, rabbit, gato, cat, caballo, horse, vaca, cow y oveja, sheep. 9 animales que vimos hoy. Y vamos ahorita a ver un video para seguir reforzando los nombres de estos animalitos y aquí los espero. Entonces, vayan y miren el video y yo me quedo aquí esperándolos. Sheep. Sheep. Cow. Cow. Chicken. Chicken. Horse. Horse. Pig. Pig. Goat. Goat. Rabbit. Rabbit. Donkey. Donkey. Cat. Cat. Duck. Duck. Dog. Dog. Bird. Bird. Goose. Goose. Bull. Bull.
Bueno, mis niños, ¿y cómo les fue con ese video? ¿Bien? ¿Les gustó? Bueno, me encanta. Y ojalá hayan repasado y reforzado esos nombres de esos animalitos en inglés. Hay que aprendérnoslos, sí señores, entonces hay que repasarlos. Y yo ahorita los invito para que hagamos la última actividad de la clase de hoy. Sí, es muy chévere. Vamos a poner nuestro oído atento, atento, atento a escuchar los sonidos de la granja, los sonidos de los animalitos que viven en la granja. Y ustedes me van a decir qué animalito está sonando, qué animalito es el que está haciendo el ruido. Pero no me van a decir en español, no, me lo van a decir en inglés. ¿Sí? ¿Les parece? Bueno, entonces vamos a ponernos el pelito detrás de las orejas, bien atentos para escuchar el primer sonido. Escuchen. ¿Qué sonido es? ¿Qué animalito fue? Muy bien, la ovejita. ¿Pero cómo se dice oveja en inglés? Sheep. Muy bien, entonces este sonido fue de sheep. Muy bien, perfecto. Vamos a escuchar nuestro segundo sonido. Muy bien, fueron los ladridos de un perrito. ¿Pero cómo se dice perro en inglés? Dog. Perfecto, muy bien. Vamos a escuchar nuestro siguiente sonido. ¡Ay! Ese sonido es muy conocido, muy bien. Es el de una vaca. ¿Y cómo se dice vaca en inglés? Cow. Muy bien. Otra vez, cow. Muy bien. Vamos a escuchar ahora con este oído, con esta orejita. ¿Qué sonido sigue? Muy bien, un cerdito, y cerdo se dice pig. Muy bien. Son unos excelentes escuchadores, los felicito. Vamos a escuchar el otro sonido. Muy bien, están acertando todos. Es un caballito, y caballito se dice horse. Muy bien, perfecto. El siguiente sonido. Excelente, una gallina. ¿Pero cómo se dice gallina? Hen. Muy bien, los felicito. El otro sonido. Fácil, muy bien, lo acertaron desde la primera vez que el gatico maulló. Es un gatico. ¿Y cómo se dice gatico? Cat. ¿Cómo se dice gato? Cat. Vamos a escuchar el otro sonido. Perfecto, muy bien. Es el sonido de un patico, de un pato. ¿Y cómo se dice pato? Duck. ¿Cómo se dice pato? Duck. Muy bien. Vamos a escuchar el antepenúltimo sonido. Ya casi terminamos. A ver, ¿cuál es? Ese está más difícil. Ah, pero adivinaron muy bien, es un conejo. ¿Y cómo se dice conejo? Right. Perfecto. Bueno, mis amores, hemos repasado los nombres de 9 animalitos en inglés. Espero que los sigan repasando y se los aprendan. La tarea es desarrollar la guía de los animalitos de la granja con sus nombres en inglés. Entonces hay que aprendérnoslos. ¡Ay! Llegó Pepe Grillo. ¡Ay! Pepe Grillo por ahí lo vimos en varias partes andando, volando. ¿Cómo estás de creído, Pepe Grillo? Porque ya tienes volando. Bueno, Pepe Grillo, entonces despídete de los niños. Vuela para que los niños te vean. Eso, Pepe Grillo. Bueno, muy bien, mis amores. Dios los bendiga, los quiero mucho y nos estamos viendo en la próxima clase. Besitos, los quiero.